بسم الله الرحمن الرحيم. باب بيان نقصان الإيمان بالمعاصي ونفيه عن المتلبس بالمعصية على إرادة نفي كماله. وبه قال حدثني, ki foro, Harmolottú bone Yahya bne Abdillah ibn Imran at-Tujibi قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال سمعت أبا سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب يقولان قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. قال ابن شهاب: فأخبرني عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن أن أبا بكر كان يحدثهم هؤلاء عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، ثم يقول: وكان أبو هريرة يلحق معهن ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حين ينتهبها وهو مؤمن. باب بيان نقصان الإيمان. یہ باب ایمان نقصان ہونے بالمعاصی، کس کے ذریعہ؟ معاصی کے ذریعہ۔ Guná hamor zoriya iman homi aizaibo de yíanor babote bab bañder. Yárfore ونفيه عن المتلبس بالمعصية, ó manúic zará maasiyot loiyóre, maasiyotor sáñte mutalabbes ói zagói, endilla manúicottú iman nofi ói zaibou de yíanor boyanot, hon erdaroré على إرادة نفي كماله, kamale iman nofi óibo de yíanor erdaroré. Tóile hádisor tacrir mazé, takriror mazé aibó, aiyó. Aite aite hádisor ahíri rawi honnúa? Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu. Ibár taaruf yar agor ahádis ólor mazé foráiye de, ér bútore eddin taaruf dilam Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur. Ibá hoto jolile kodor sahabi de yían. Tóile Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rewayet gorédde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, becók janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam نے فرمایا, diyan do cúndor gorí. قال, otto ene, لا يزني الزاني حين يزني. یعنی زانی زنا نہیں کرتا ہے، جس وقت وہ زنا کرے، وہ مومن نہیں رہتا ہے۔ Samno niki? لا يزني الزاني حين يزني. زانی جس وقت زنا کرتا ہے، اس وقت وہ مومن نہیں رہتا۔ Barmace najayez torika loi ze thaimot barmaci gore, zena gore, enda hádisor torjuma diyan diyo. Manúic íbattú etún ki no tá? Iman no tá. Ekkán ek jumlar mofhum ottu yó. Dui lombor, ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. اور چور جس وقت چور کرتا ہے، وہ مومن نہیں رہتا۔ Ze thaimor mazé suraiya sur gore, sur gore thaim yíanor mazé ki no tá íba? Mumin no tá. Samno niki? Tin lombor óilde, ولا يشرب الخمر حين يشربها. شراب خور جس وقت شراب پیتا ہے، شرابی جس وقت شراب پیتا ہے، اس وقت وہ مومن نہیں رہتا۔ E hádisor zibá torjuma, tinnúa jumlar mofhum tuáñráre ki goráiye huá giyé. Ek lombor, zena gore manúic ze thaimot zena gore, aini fel de de thaimot, aini ki de de manúic? Pagambor sallallahu alaihi wasallame boyan dedde, manúic íbattú yá thaimot ki no tá? Iman no táke. Dui lombor, zibá nicá há de manúic ze thaimot nicá há, ar yá thaimor mazé manúic íbattú ki no tá? Iman no tá. Tin nombor óilde, areggúa ki, areggúa jumlar mazé ki hoiyé? Giya córab hoiya, nicá hoiya, ze thaimot nicá há, e thaimot manúic íbattú iman no tá, hotá buzáiye né? Aiyó, muúmikká aró aiyó. قال ابن شهاب, buzí, eçé rawiya Imam Muslim rahmatullah alaihi ze sonod boyan goijjé, silsila sonodor mazé Yunuse an Ibni Shihabin hoiyé uggúa faiyó no só. Ibnu Shihabe formaiyé dé, diyan do. فأخبرني عبد الملك بن أبي بكر. Hoódde añáre boyan goijjé Abdul Malik ibni kiyé? Abi Bokore. Abu Bokor bin Abdur Rahman. أن أبا بكر, becók Abu Bokor, كان يحدثهم, وہ بیان کرتے تھے انہوں کو، هؤلاء, ان باتوں کو۔ هؤلاء Mucaila manúic no, bolke ottú tinnán kobira gunár hotá hoiyé dé. Íinor sáñte arókkan hotá mila, yían óilde dhahatir hotá. Yían hoinnán honó dhahate dhahati goré dé thaimot. Dhahati goré thaimot, miyana céng céng, ar zone deké fán dhahati goré kiyór mazé? Thaimor mazé. Alaniya dhahati goré dé thaimor mazé manúic íbattú halotot ki no tá? Iman no tá. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuye agor tinnán kobira gunár fúañti hoóde muúntu aiyér dé ebarot, ولا ينتحب نحبة ذات شرف يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حين ينتحبها وهو مؤمن. Yiánoré yó ki loi milai loiyé agor? Agottú tinnán kobira gunár hotá hoiyé né? Kiyór hotá hoiyé? Zenar hotá hoiyé, surir hotá hoiyé, córabor hotá hoiyé, íinor fúañti milai loiyé. Eddúr torjuma ót fai náki no óibo? Torjuma ót faile bicí ahám hotár uzu diyan diya foribó. Yar agottú Kitabul Imanor mazé ekkán tuáñra bohós fori aiccó. Foijjó náki no foró? Kiyór mazé fori aiccó? Iman bosit né murakkab eggúa bohós foijjó. Éçe bútore muhaddisin hozorot ókkole imanoré murakkab sábet goijjé. Zarár nozdik iman murakkab, ítarar nozdik الإيمان يزيد وينقص. Iman baribó yó, iman homibó. Yián sábet goijjé. Yahá tok ki Imam Buhári rahmatullah alaihi ekkuare bicí nusus ókkol ainné. Ki ókkol ainné re? Yárfore Imam Azom Abu Hanifa alaihi rahma, ar de asé zará mutakallimin ókkol, tarár nozdik iman bosit. Imanoré bosit zará sábet goijjé, tarár nozdik iman no bariyó, no homiyó. Ibá eggúa bitofsil bohós boyan gorá giyíl tar uçáne Dalail Adillar rucnir mazé. Ói náki no re? Ammar taza asé ulamaye Ahnafor torfóttu muhaddisin ókkolore juwab sowal ki diya giyíl? Juwab, tarár nusus, tarár koulor mazé, muhaddisin hozorot ókkolor koulor mazé ze dolail pec goijjé, dolail ínor sowal juwab diya giyíl, tará asé né? Tóile muúmikká aiyó, zibá ehón aijjar dorosor mazé hádis forá giyé, hádisor torjuma fúni aiccó, éçe zaniye zena goríbar cót iman no táke, zena kobira guná. Sáreke sur goríya, sur goríbar cót thaim mazé iman no táke, kobira guná, sur gorá. Yárfore nicá hoiyé, nicá íbar thaim mazé ki no táke? Iman no táke. Óre náki no re? E hoiyére dhahati goríye, dhahati goríbar thaim mazé íbattúno iman no táke. E hoó náki no hoó? Ibá óilde feroke batelar bútor zibá firkaye mutazila asé, íbar mein dolil boinné. E bohós íbar mazé yar agottú tuáñra fúni accíla hondilla, Howarij edde firkaye, bade firkaye mutazila. Tarár etekad óilde, tarár mozhab ki? Honó musolmane zodi aró imandare kobira gunár mazé mubtala ódde óile diyan do. Íba imanottú, Islamottú ki ói zaibói? Háres ói zaibói, e hoiyé tará. Abar tarár bútore ektelaf óiye. Zará firkaye mutazila asé, tará hoóde kaferot dahál no óibo. Ítara zibon zabon jahannamot zolibo, mogor hoçé dahál no óibo. Ítara iman edde kuforor mabainor mazé zendilla monzila sabet goré, wasata. Endilla jahannamor mazé tarálla ekkán, endilla ekkán ki rakíbo, makam rakíbo. Buzí faijjó né buzó? Tóile firkaye Howarije hoçé goli zaibo hoiyé? Kaferor mazé goli zaibo, ói, kuforor mazé tar uçér. Yárfore añára Ahlus Sunnah wal Jamaator akida mosolok ki hoilé, honó musolmane sur gorók goi, zena gorók goi, dhahati gorók goi, zeén gorí gorók, íba Islamottú ki no óibo? No nelibo. Tóile aijjar dorosor mazé ze hádis foijjó, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن hoódde, hádis íba hon tarár ki boinné? Dolil boinné? Firkaye Howarij ze firka, zará daira Islamottú háres ói zaibo hoiyé, tarár ki boinné re? Dolil boinné náki no boinné? Hotá buzó né? Buzíle bonibo de, ar noóile no bonibo. Diyan diya foribó. Ekka gorí tokrir goittó sailé mottor fuañi diyan tuáñr zulare. Tóile ki hoiyé de? Ahlus Sunnah wal Jamaator mosolok ki? Kobira guná goillé gorók goi. Imanottú daira Islamottú íba háres no óibo. Kiyóttu hár no óibo? Íba zodi touba gorí moijjé dé óile íba dúhule jonnot óibo, touba sára moijjé dé saza faibo, ere hoçé zaibo? Yián óilde Ahlus Sunna wal Jamaator akida. Tóile aijja zibá hádis córif foijjó, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot loi, ibá de asé Mu'tazilar de Khawarijor mein dolil boinné. Eçé Poigambor sallallahu alaihi wasallam Uhud hoiyé ki no táibo buli? Iman no táibo, e sair kisimma guná zikir goijjé eçé. Ki ki? Bormacir hotá, zenar hotá, surir hotá, gahatir hotá. Iman no táibo hoi, iman nofi gorí no fele. Tóile iman nofi gorí dóile manúic íba hontú neeli zaiboi? Imanottú, Islamor dairattú háres ói zaiboi. Ói náki noór? Ettór hontorar dolil boinná hádis íba. Tóile ehón yá añáráttu hon hotár dolil boyan gorá forer, e hádis íbar touji gorá forer. Yar fore de asé, honó musolmane kobira gunár mazé murtakib óiye dé óile, íba daira Islamottú háres no óiye dé yíanor dolil boyan gorá forer. Ek lombor dolil, diyan do. Mouzu thík raikkó né? Ek lombor dolil, yáni kobira gunár mazé mubtala óiye dé manúic ín, ín imandarottú no neelibó, daira Islamottú ki no óibo? Háres no óibo dé yíanor dolil Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé uggwá ayat formai, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." Buzór né náki no buzór? Ayator mani buijjó? Allah subhanahu wa taala maf no goríbo, ze ki goijjé? Cirik goijjé. Cirik guná maf no goríbo, ze zon cirikottú ki no goré? Touba no goré. Mogor cirik guná bade ar zeto kisimma prokaror guná asé, sogair, kabair, ín beggún Allah taala ki gorí dibo? Maf gorí dibo hoiyé. Ayat ibá muúntu diyóre Ahlus Sunna wal Jamaate dolil boyan goijjé dé, musolmane zodi ore kobira guná goijjé dé óile imanottú háres no óibo. Tó keéngorí ayat ibáttu kibábe sabit goré yián diyan do. Ayat ibár mazé "ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء" uggwá jumla hoiyé náki no hoó Allah subhanahu wa taala? Tóile cirik guná bade ó manúic zará kobira guná goróggoi, sogira guná goróggoi, Allah zaré saá, zaré mone hoó taré ki gorí di félaibo? Maf gorí dibo. Hoiyé náki no hoó? Tóile maf gorí de dé no dóile, diyan do, ki de dóile? Maf gorí de. Tóile hádisor mazé zibá zena goijjé hoiyé, ki goijjé hoiyé re? E hoiyóre hádis ibáre Mu'tazila ókkolor de Khawarij ókkol dolil banai de imanottú háres óibo hoiyóre, ibár touji fore aibó. Tóile kiyór, ki hoiyé Allah taala mogforot gorí dibo hoiyé náki no hoó? Mogforot gorí dibo hoiyé né? Aiyó, tóile mogforot gorí de dé no dóile ká? Ibá imanottú, ibá zodi ki óito boliyóre, hoó sai. Imanottú neli aito boliyóre, imanottú háres óito boli, ibár mazé dóro ya zenalla ekkán saza asé. Náki nái re? Endilla kobira guná ek ek ekla saza goijjé, tó manúic ibá ki ói zaito, murtad ói zaito. Ó náki no óito? Tó murtador saza ki? Ibáre ki goríbo? "من بدل دينه فاقتلوه." Ze dinore bodoli félai ibáre ki goríbo? Tóile ibár saza endilla ana, tui ommo ki gorí di félaibo hoiyé Allah taala? Maf gorí di félaibo. Tóile buzí faridde ibá imanottú ki no óibo? Dui lombor dolil, "وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما." Endilla ayat asé né, hafez asé né? Allah subhanahu wa taala Kuran Pakor mazé formaiye de, imandaror bútore ze hono duwá dhái, zodi tará lorai gorer de no dóile, Allah formadde tará dunuwar dhair mabainor mazé tuáñra ki gorí do? Sula gorí do. Tóile imandare, musolman ekzon arekzon lorai goron, yián óile ki guná? Kobira guná. Tóile kobira guná ói bade Allah taala tarár yadgari imandaror sáñte goijjé. Kiyór sáñte goijjé? Zodi kotol kobira guná zodi imanottú neli aito, Allah taala tará muminin no hoito. Tó muminin zettór mazé hoiyé, ottót ene, tóile buzí faridde tará háres anil iman, imanottú ki no óibo? Háres. Duwá dolil. Tin lombor dolil de hudud de kesasor mazé zedún ayat ókkol aiccé, diyan do ki hoiyé de? Hudud de kesasor mazé zedún ayat ókkol aiccé, éçe boyan goijjé de murtakibe kobira ókkololla boliyóre, hár ekkolla alok alok saza asé. Ki asé re? Zodi guná goríye imanottú neilto boliyóre manúic ibá, ibálla ki óito re? Ibálla alok alok saza, zenalla boliyóre, abiyatalla boli 100 bari, biyatalla boli fattór mari mara, alházor ki sur gorálla boliyóre ki asé, át hára asé, alok alok ekkán saza boyan goijjé yá. Zodi ítara imanottú neilto boliyóre saza ín boyan no goittó, bolke kufírir saza, Murtad sóo asé de yían hoó felaitó, náki noó re? Hoó felaitó, no felaitó, yían no hoó, bólke alok alok ki goijjé? Éntu buzán goijjé, kobira, éntu buzí faridde kobira guná goríyolla, kintu imanottú hárej no óibo. Hoi juab óiye? Tin juab. Sair lombor óilde Hozrot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhur rewayat loi uggwá hádis aiccé, "وإن زنى وإن سرق، وإن زنى وإن سرق." Manúic uggwá iman tákde óile íba zena goríle gorók goi, sur goríle gorók goi, tobe yó íba inor sáza fai baade hoçé zai faribó? Jonnotot zai faribó. Ehóre Hozrot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhur rewayat loi uggwá hádis asé, ar óinno ki noó re? Íba óilde jumhuror ki re, dolil. Toi kobira guná ín zodi imanottú hárej gorí di felaitó bóli óro, dara Islamottú de hárej gorí di felaitó bóli, honóttu ki ói no faitó, jonnotot dahál ói no faitó. Allar poigambor ín hoçé zaibó hoiyé? Jonnotot. Guná háte ínor touba goijjé de óile bála, touba no goré de óile yó ínor sáza fai baade hoçé góli faribó? Tóile buzí faridde kobira gunár modde mubtala óde mani ki óibo? Yá hotá hoinnán buzí faijjó de? Hotá buzí faijjó de? No óibo. Tóile ehón yá hádis ibár touji aijjó tuáñra no fúno honnúa. Ibá to Mu'tazilar de hoóre ze dolil diyé ibá loi. Zena goríya zenar thaimot, suri goríya surir thaimot, nicá óiya nicár thaimot, dahati óiya dahati thaimot, ítara to ki no tá? Iman no tá, en ekkán hotá no honé? To hotá yíanor touji gorá no foribó? Náki no foribó? Ar noóile har dolil loi boi táibo? Hoóre ze de firkaye batela uggwá Mu'tazila ítarar dolil loi boi táibo. Aiyó, tóile touji fúno, ek lombor giya touji. Diyan don né? Tóile Allar poigambore hádis ibár mazé sairgán cis boyan goríyore, sairgán cis aní goríbar thaimor mazé ki óibo bóle? Iman no táibo hoiyé de, íba de asé komal imanor nofi goijjé de, asól imanor ki no? Ek lombor touji. Mani asól iman no táibo hoiyé no, zin uggwá manúicottú fura saki iman táke, fura saki táke re, iman táke. Tóile en tuakka ki óibo? Komaliyotor nofi gorí felai de, asól imanor ki no? Zodi hoi touji goródde no dóile, e hádis ibá har dolil no bonibo? Hoór cedde firkaye Mu'tazilar dolil no bonibo. Hotá buijjó náki no buzó? Ek lombor touji, diyan raikkó. Emtahanor mazé aile cúndor gorí faro fán. Dui lombor óilde, hádis córifor mazé ze sairgán kobira guná hotá nokol goijjé, kalam ín lofzor mazé hóbori yó incar manar mazé. Kiyór manar mazé? Lofzor etebare jumla hóbori óileyo, ki óileyo bóle? Mogor incar manat. Kiyór manat bóle? Toi incar manat óile mofhum hondilla boni aibó, mana hondilla boni aibó? E hoódde óile, zani agor mumen hé tuo zena ka amol no kore, zani agor mumen hé tu zena ka amol no kore. Sur korne wala agor mumen hé wo suri ka kam no kore. Otfai ne? Alhazul kiyas, ar uggwá ki jumla asé? Yani shorab pine wala agor mumen hé wo shorab no piye. Kiyór manar mazé? Lofzor etebare jumla hóbori óileyo, mogor incar manat. En hoódde óile ka, hontara Ahlus Sunna wal Jamaator dolil bonibo hádis ibá. Saf óiye náki saf no? Ho lombor touji óiye? Duiyan touji óiye. Tin lombor touji óilde, iyór mazé sairgán cisor mazé imanor nofi gorí felai poigambore. Uán buijjó to? Zani zenar thaimot iman no táibo hoó bóle, ói náki noó re? E, cúno, giya de, giya, iyór mazé sairgwá jumla boyan goijjé. Mojmuror de nofi de hálot dóile kiyór nofi ó, koidor nofi ó. Iyór mazé zenar nofi ó, bóle la yazni zani, hina yazni wa huwa mumin na, iyór mazé la ki uggwá nofi aileyó, íba zenar nofi no, bolke imanor nofi. Imanor nofi. Sairó jumlar mazé kiyór nofi re? Imanor nofi óibo de, koidor nofi óibo de. Tóile aiyó tin lombor juab dim de. Tin lombor touji hádis ibár, hádis ibár Ahlus Sunna wal Jamaator fokke rakíballa, firkaye Hówarij de Mu'tazilar dolil no banaiballa. Hóde tin lombor touji, yar mazé imanor nofi goijjé de no, bolke háyar nofi goijjé de. Ki re? Háya hóde ibá cúbatun minal iman ói náki no? Imanor juzor bútottu, imanor cúba ókkolor bútottu ekkán háya juz le. Tóile iman no táibo hoiyé mani, manúic íbattú ki no táibo? Kiyólla ze manúic e bura ham ín gorí fare, sur gorí fare, dhahati gorí fare, nicá hái fare, bormaci gorí fare, e kobi ham yián gorí fare, íba mumen no táibo hoiyé mani íbattú ki no táibo de? Háya no táibo de, háyar nofi gorí félai de. Háya nai de tolla na, e ham ín gorí faijjé de. Tóile kiyór nofi goijjé? Háya mani córomor ki goijjé de? Nofi goijjé de. Asóle imanor ki goijjé de no? Ho lombor touji óiye? Sair lombor touji óilde, imanor zibá nofi goijjé, náki noó re? Sair lombor touji, hádis ibá sair lombor touji, hóde imane cuhudir nofi goijjé. Yáni añára tuáñrattú ze iman asé, iman yían loiyóre añára Allaré házir nazir mani. Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu mai. Ói né ki no? Allah mor hañsé hazer. Ói né ki Allah more dekér. Allah añár fúañti asé. Fir ókkole gondila zikir dekí diyé re. Tóile imane cuhúdi nofi goijjé dé. Yáni zani ókkole zana gorí faredde. Sare ókkole sur gorí faredde. Dahati gorí, dahati gorí faredde. Háyan ókkole héyanot gorí faredde. Íba imane cuhúdi nái dé. Eddúr iman nái dé, ze imanor karone Allah more dekér. Ói né ki no re? Allah mor sáñte ki asé, hazer asé. Ar Allah mor sáñte asé, e imane cuhúdir ki goijjé dé, nofi goijjé dé. Asóle imanor ki no? No dé, no dóile hotágan 4 nombor toji boyan ói dóile, ze sairgán toji tuáñrar sámne pec gorá giyé, e toji ín dóde hádise mozkurar en goró dóile, ar mutazilar de hówarijor ki no bonibo? Dolil no bonibo. E ho lombor toji, 4 lombor. 5 nombor toji hádis córif ibár, hóde e hukum yián, iman no táibo hoiyé dé sairgán cizor mazé, hoán ciz ólle? Yián buijjó to, barbar tokrar no gorí diri. Iman no táibo dé, hóde hádis ibáre hamol gorá zaibo zojoror uore, tawbiror uore, ar togolizor de tojdidor uore. E mani zenakurore, córabkurore, nicákurore, dhaháit ókkolore, taráttu iman no táibo hoi duniyar mazé pagambore boyan gorí diyé mani, ítarare ki goijjé, dor diyé dé, ítarare sokti hukum boyan goijjé dé. E man aró ki goré dé hamol? Táke ar ki no goré fán? Hamil no goré fán. Ho lombor óiye? 5 lombor óiye. 6 lombor óilde, Imam Buhári rahmatullah alaiye Abdullah ibni Abbas rodiyallahu taala anhur rewayat loi boyan goijjé dé, hádis ibár toji. Hádis ibár ki re? Toji. Hóde aiyó sai, iyór mazé iman no táibo hoiyé mani, bormaci gorí, bormaci gorí beccót, nazayez taalluk gorí beccót, sáreke sur goríbar thaimot, dhaháite dhaháti goríbar thaimot, nicákur aní nicá de thaimor mazé iman no táibo hoiyé zibá nofi goijjé, e mani Étun bura ham ín goré fán. Ki goré fán? Bura ham ín goré fán, iman ek neeliyóre ottú ki boni táibo bóle, sáya boni táibo. Hozrot Imam Buhári rahmatullah alaihi Abdullah ibni Abbas rodiyallahu taala anhur rewayat loi boyan goijjé ki bóle? Hóde iman neeliyóre ottú sáya boni táibo. Zettót mazé e somosto e kobi ham ín goijjé zaibo, ammá tar fren ki lotiyai zaibo goi. Tóile e sówan toji tuáñra buijjó dóile, zehénot golai faro dóile, ze hádisor torjuma ebong tacri tuáñrar muúntu boyan gorá giyé, ibá firkaye mutazila de, hówarijor dolil no bonibo, bolke Ahlus Sunna wal Jamaator ki táibo, dolil táibo. Tóile tarár mosolok koinnan, mani imandare, musolmane gunáhe kobira goijjé dé no dóile, manúic ibá imanottú no nelibo, daira Islamottú no nelibo, óde borabor imandar táibo, mogor goijjé dé guná touba gorí fela foribo, ibá óde jonnotot zaibo. Mogor uitará firka batela dunuwai ki hobar né? Muhlat finnar óibo. Hodún ebbe direct kufurir bútore goli zaibo hoiyé, no, no, no goli, no goli. Saf óiye né dur hotá. Yar fore muúmikká diyan diya fore de ki hoilé, hádis córifor mazé, eçé aiyóre hádis córifor lasottú aiya. عن أبي هريرة ثم يقول: وكان أبو هريرة يلحق معهن ولا ينتهب نهبة ذات شرف. Tóile iyór mazé ekkán kabile zikir hotá óilde, hádisor lasottú u giya wa, قال ابن شهاب hoiyóre, rawi Ibnu Cihab rahmatullah alaihi, Ibnu Cihab rahmatullah formaiyé de, more boyan goijjé Abdul Malik ibne Abi Bokore bin Abdur Rahmane, hóde éiyan boyan gorí aite aite, hóde Abu Huraira ye lahek gorí diyé, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhu lahek gorí diyé, agor tinnán kobira gunáir sáñte lasottú ekkán boyan goijjé de, yíanore ki gorí diyé? Lasottú boyan honnan óiye? Dhahatir gán. Tóile buzá zadde yían hádise, tó lasor hissá yían. Lasor hissá honnan hoilé, ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع الناس إليه فيها أبصارهم حين ينتهبها وهو مؤمن. Yían tóile hádise morfu no. Uoror ze tinnán gunár tozkora óiye, pagambor iman zaibo hoiyé de, yían tó hádise morfu. Ói náki noó re? Sonote zai Imam Muslim, Imam Muslime loi zai loi kore, Hozorot Abu Huraira, Abu Huraira Rosule Korim sallam niyot goijjé. Tóile lasor yían zettót Hozorot Abu Huraira agor guná tinnánor sáñte yíanore ki gorí diyé? Lahek gorí diyé. Tóile buzá de yían lasor hissá yían hádise morfu no, bolke ki re? Hádise mokuf, en buzá zar. Tóile yíanor juab dedde, yían hotá engorí alok gorí ainlé hádisor lasottú. Yían hádise mokuf no de ki re Hozorot? Giya ki re? Hádise morfu. Tóile hádise morfu keéngorí óibo de yíanor diyan do. Ek lombor juab óilde, muúntu zaiyóre 100, hoçé giyé goi. Abu Nuaime Imam Muslim rahmatullah alaihir uore ze hádis ókkol estehraj goijjé, eçé Humam ibnu Munabbar sonod loiyóre, óde ahéri hissá yiánore hádise morfuttú goinné. Hono ki cámil goijjé? Hádise morfu cámil goijjé. Tóile buzá zadde, eçé hádisor mazé كان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه يلحق, elhakor nisbot Abu Hurairattú goilleyó, yián hádise moukuf no. Fisór part yián, yián kiyór bolo de? Hádise morfur bútor. Agor tinnán zen, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن, yián zen hádise morfu. Hádise morfu. Yar fore musalsal aró diyan boyan goijjé. E yiáno óde ki re? Hádise morfur bútor. Eddur.